Ripengrang, saksa sakantikon da·alni gitalgipa vlog video-na. Ripengrang, da·alde angade saksan, saksan means de bi·sarang baksa donga, bi·sa sakgnian donga. Aro maikana amamangde uchi town-chi re·anga amako treatment ka·na gita, maina bini iano ja·o pari ong·ba namkujaenga. Gimik daka samkon nonge nijok, molamrangkoba nonge niaha, indiba namja, uni gimin doctor dal·achi re·angeming check up-na gita re·ange niaha. Do·orangna nirong on·e dongenga. Ude jala. Ua cha·a namjode sandi am·e nikja. Jemango bi·sarangna nasta taritongjok Maggi-ko. Babude cha·ade cha·ahachim. Nono late ong·e chakata una, bina anga song·atnachim. To biko sing·ora angaba cha·gen ine agania. Sakgningna anga song·atengjok. Chambok. Gas-ba maidaken sengpila. Iano loose konde uano sko. Baba ia mijalo Shillong-chiko re·angmitingo uchikon ghee ra·baana, ghee. Gakchi mijalo cha·achim ia mi baksa. Deba bang·e cha·brejade. Ia bochini anitko gakchi ia. Tampi dimahamo. Mikoba chanetjok. Dakpile kam ge·ede donangaha ama ma·sia. Wakna mi song·bo, wakni mi minjugo, kosako na·kam on·bo, inan una anga sing·a. Mandena song·genma, wakna song·e donggen, anga dakpile kam bang·a ineming. Bisong a·palchi an·jode dakpile kam ge·etna gong·ade. Ke nisi nangako nangkode. Goni kam ian dake, fridge kosakon dake, biscuit-ko cha·eming. Gale donajok sera bera dake. Nononi botol. Bijakba dongja, maiko song·genok. Ke aluko bhajiataigenok dal·e. Amamangba dongja. Alurangba indi dakade, mijalo anti bajalchiko ra·bachim ia. Indake soa, soa. Aro untisa chi nangade gimikan soangaigenok. Ia sobaenga hake. Ning·arangchiba. Wak alna nangkuenga, plate su·srangna bang·enga, mide uchi minjok. Ba·ra su·srangna bang·a, bakon ba·digi mai dakpilgande saksande amja. Bijakode chanetjok. Kam neng·gipa we. Saksande. Baniko mai dakpuna. Okay. Plate-ba senge donge, baskongko natgen nokniming. Nokchi engnikuna, nokningchi mai obosta. Bosa chi ka·gita niagania. Anga aganenga, anga. Ni. Anga aganenga. Chi ka·gijokna. Okay, chi ka·gijok ia di kam ka·e amjaengo, ga·bebekna bema. Baba. Daka kam jokgenkon noba. Pen-ko atpongpong nok sala. Uff. Nigi kam. Ka·a nangan niba bi·sarangni mikkangko nikjin ka·a nangan amaya. Enoba sera bera. Oh, nina nidikpilengaha ne. Rangmung abi jabi dakan niba bijakba kamangengjok. Oh, neng·gipilangde. Heish. Uff, wakna algipa baksa amani kamuchi bairachisa. Doneng. Okay, mikkaba ia. Wama, wanaba am·enga. Da·sido inti sal ding·enga chukum. Ya, okay. Ba·ra su·srangna ninjok, ba·ra su·srangna bandi dake dongengaha. Okay, bucket. Chi galat nangenok. Ige kam neng·gipa. Na·song aganenga, maina mande rakkijaniming. Mande rakkijani kattakoba anga na·simangna talatgen. Maini gimin anga mande ra·rikja. Juli cha·naba ramram katta ong·ja. Okay. Uchibakba manggni. Uchibakba mangsa. Aiya. Do·orangba tal tal disturb ka·na man·a, da·o nokningchiba napeming dakpile mi cha·genok. Kamrangde matchotjok, kai bi·sarang TV nitokenga uchi. Angaba jesa video editing ka·emung neng·takgenok, amamungba sokbagenok. Emung amamungba sokbajok. Okay. Ta·rakbani. Hama. Ta·rakbajok. Gari ra·bajokde. Maimaikon ra·bajok. A·chakrangba kusi ong·pa dakajok malikrang re·bajokode. Bapre, maimaikon ra·bajok kai. Amai, rel gari ra·bajok kai, train gari juk, juk, juk. Truck gariba ra·bajok atchu. Bapre. Ta·rakbajok baba. Ba, nama namjin yo, unboxing ka·bo. Nonona kancha. Oh, nonona, nonona, ye train ka. Oh, wow, nama. Thank you, ambide. Cholaba pink, gariba pink. Wow, put, put, juk, juk, juk. Bani truck-ko nina? Oh, bapre, truck gari. Babude nichide matuna jok. Shahrukh Khan donga, John Abraham donga, Deepika Padukone donga. Neng·e truck-kode. Ba, nama. Wow. Chi ruatjok, da·o babamang cha ringna am·engana. Okay. La da·alde seng·gnang, abo atchuko cha ringnokgana ti dongtokengjok. Skoba sa·dik sa·na. Emung ia, an·tamuni chako ringna am·engjok. Amamang singra samosa inggipako ra·bajok. Okay, saksade danggaengjok, cha·engjok. Ide ong·jokai, bas kokamanga. Da·alde local do cha·na am·enga. Moslarangde ready ka·jok. Kai amani kam. Ka·sipile bijak song·engjok. Alu sikjok. Me·chi done cha·na am·engana baba. Local dode bang·ja de, ong·gisa sande. Mama ong·ja. Okay, na·a cha ringemungna angaba asonge ka·sine golpoangnamo. De, angaba mi bijak monjok, da·de na·simangna taletna gita namnikenga, iaba gangma naingjok, ignore ka·ebo da·ma mosa nagon, da·ma da·sina, anga name dake kel ka·ja. Deba jeba ong·bo, angna comment-rango sing·etronga, dakpile sing·etronga, abi maina mande ra·rikja, mande ra·rikbo ine agana. Bang·bata comment-on dake aganenga mo. Haida angni kam ka·arangko nike suk ong·chekjaengnaba donga. Degen, deba maike aganana changsa chipu sujode, ka·chirinaba kenana nada dakaia mo. Degiming, amaba problem donga, angaba problem donga, mande ra·rikanide mo. Maina, jawa gipin ong·ja, an·tang abian iano donge poraiachim mo skango. Mitaka dakaia deba ong·a kosa aganetenga. Abi donge poraiachim deba makane chinga chonmitingro. Abi donge poraimitingo uno bia kataharo, gumiko ra·e kataharo uno. Mamungko agangija kataha uni umino ja·mano ma·jongmang hala ong·akonro bisong bisong maiba dake hala ong·akonro. Aiko maiba amako dos on·akon. Unoni nachil om·joloia chasong nimikba anga nomil inggipako kam ka·gipakoba ra·rikjawa, an·tang mandekoba ra·rikjawa niming nachil om·joloia. Uade amani problem-sa, amani chanchisa. Indiba mekan aro bababa baita chang agana chingni poraimiting somoi agana mande ra·rikbo, ra·rikbo niming indiba ama ra·rikna gong·ja. Indita bilsi anga noktang ka·e anga saksanin manage ka·ebangjok domaina mande nanga. Aro angni demchik dal·jogote daksako man·aigen niming. Ba bebeen da·ode angaba noktang ka·aha, da·ode anga nirokningjok mo. Indiba jeba ong·bo, angkosa sing·etenga mo, bang·batan maina mande ra·rikja niming. Angni chanchinide indake ong·a mo. Angade noktangni saksa kamkam demechik, alda sakgni donga, dongade mo. Batja setja angade saksa mangmangsan. Anga si katjokode bon·jok ia noktangde. Chi·gidi noktangde bon·genok. Deba jeba ong·bo. Ode nokbani skasa jena sal somoi donsomo. Kode darangbo uija. Imang ang mandeba basako ine agana, mande ra·rikbo, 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 angni biko ra·chengoni nangko dake aganonga, indiba anga ra·rikna ong·ja maina angade demchik saksasan. Ma·pako niroknakoba angasan, mitinna, chitinna, chigroksa, demchikni jakchi man·e ringoba baitan angni ma·pa kusi ong·genba mo. Indiba ong·gisako aganjane, ka·nange anga reply on·ja, indiba anga angni chanchiakosa aganatenga mo, indiba soba sobarangde mande indike rakkengnaba donga, indiba gisik sanabe, na·simangde sobarangde service ka·giparangde ra·rikna nangaigen mo. Double nokona re·baeming office-chini kam ba sobarangde teacher ka·giparangde noko re·bae double duty-de ka·na man·jawa mo. Ukosan anga short short aganataigen, ro·dame agane dongjawa. Dakeming anga an·tangde noko 24 ghonta, 24 hours donggipasa. Dakeming angina mamung kam jam dongja. Basakobade neng·a angaba kamrangdeba mekana. Sakgipinni kam ka·gipako rimbagenok ong·e. Ua nomil angni song·e rite angni ma·guanan mitingen, chitingen ong·ode. Anga sawa ia nokdangko on·gen. Darangba on·jawa, angni ma·gua paba on·na ong·jawa ia nokdangkode mo. Dakeming anga donga dipete, man·akon anga ka·gen, da·al kam ka·na aretenga, iano anga knal ka·gen. Dakesa, angaba asonge, bisnao asonge ja·rakrakede, aramse ja·nade ska, indiba, dakede man·jawa mo. An·ching A·chikni amode da·ode, chona dal·a nijawajok, sawa ma·apako nia, sawa mitina chitina, sawa name jakkala ukosa da·ode on·aijok mo. Dakeming, dake ong·ja anga nokdangko man·gen dake ong·ja. Indiba angade demchik saksan ong·ani gimin angni agre darangba dongja mo, angni ma·apako nirokna, sai so·e on·na gita dongja darangba, uni gimin angan on·na nanggen. Aro na bebera mande kam ka·na rimbaba nang·na nokni kamkosan ka·e on·aigen mo. Nok sambarirango samsi chagiparangkode nang·na teprotede on·jawa bisongde. Ge·etakosan ka·aigen. Uni gimin an·tang man·akode ka·aigen mo. Dakesan, indiba darangko anga ong·gija aganja mo. Mo, ong·akosa aganetenga. Ka·nangachiba reply on·ja anga. Indiba angni chanchianide dakesan. Aro anga bebera mande rakkia ong·ode, ambina angni bi·saba ukon ja·rikpaigen. Mande rakkia aro unode alsia jakgen, nokdang nirokan ong·jawa ine dakaigen mo, angnaba angni bi·sa mitini chitini on·jawa. Da anga jegita dake rike mesoka, unosa angni demchikba dikeming angkon ja·rikgenba mo. Ukosa dakenga. Mikkangchinaba chanchina nanga. Kam ka·gipade baita bilsi nang·o donggen, pangna jolnade dongjawa. Mo, bisongba ong·katnade nangaigen, sikjaode kataigen, uandaken. Unode na·ade changsa mande donjode, ukon namaigen, dakesa ronga. Iasan, angko ong·gija chanchinabe, angaba reply-de on·ade skade skachim indiba, somoian melija. Unigimin angna simsakgiparangna mitela, angna ka·sagiparangna mo. Indiba na·simangna anga ong·gijako reply on·ja. Deming, dake ma·sichakaiba. Be jeba ong·bo mo. Anga ia vlog-kode iano jonsongatna namnikengjok. Nisenga sakantikan mitela, ching vlog-ko chakchike nina, namnikbagenchim ka·sae like, subscribe ka·bo, name dongchim, bye. Bye.